Rada Miejska Katuza uchwałą nr 9/169/2011 z dnia 28 września 2011 roku nadała panu Franciszkowi Kwilińskiemu tytuł honorowego obywatela Kartuz. Franciszek Kwiliński od urodzenia związany jest z Kartuzami. Całe swoje życie poświęcił kultywowaniu tradycji kaszubskich. Swoistą misję realizował od 1950 roku głównie poprzez działalność w Regionalnym Zespole Pieśni i Tańca Kaszuby z Kartuz. W roku 1961 przejął kierownictwo zespołu, a od 1985 roku także funkcję instruktora tańca. Kierowany przez pana Franciszka zespół prezentuje wysoki poziom artystyczny, wzbudzając wszędzie podziw i szacunek. I legitymacja z numerem 1. I legitymacja z numerem 1. Tak przedstawia się medal. Bardzo proszę. Pani Burmistrz, dziękuję Radzie, że wyście mi tak wiejski święty. Rozpaku, ale teraz muszę to powiedzieć. Ja nie będę chyba podziękować za to, że mamy docenię i że nie wiem pierwszy. Byle znacznie bile uszów 50 lat robione, wy kalnie kaszebę, najkrotniąca składane, gratulacje i życzymy wszystkiego bęgło.